Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиааиреи ахьыԥшымреи зыԥсадгьыл иазаазгаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 77 шықәса ҵит. Гәдоуҭа 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны алхрақәа мҩаԥысит. «Моя родинка» Аҟәа имҩаԥысит аҿар жәларбжьаратәи рвидеофестиваль. Аханатә ақыҭара иацәыхараз, аха иахьа ақыҭанхамҩа ззааигәахаз Асҭанда Ҷанԥҳа лыԥсҭазаашьеи ԥхьаҟатәи лыпланқәеи. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ира мшуп. Уи аҳаҭыр азы Владислав Григори-иԥа анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, апарламент адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсы ҭаны иахьа ижәлар дрылагылазҭгьы 77 шықәса ихыҵуан. Уи игәалашәара аҳаҭыр азы Ешыратәи амемориалтә комплекс иаҭааит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ауаажәларра. Владислав Арӡынба иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли рзикит. Аиашаразы ақәԥара, амилаҭ ахьчара, акзаара, алахь еиқәҵареи зеиԥш ыҟам агәырӷьареи, абарҭқәа зегьы зыхьӡ адҳәалоу ахада игәалашәара аԥсы ҭахоит еснагь. Владислав Григори-иԥа ижәлар рзы илиршаз ахәашьара уадаҩуп, уи иҭанхеит зегьы ирыцку ахақәиҭра. Иахьатәи ахҭыс, иахьа мацара акәӡам, аибашьра нҵәеижьҭеи алахьеиқәҵарагьы амоуп, аха агәырӷьарагьы аҭоуп. Избан акәзар, сара анцәа ду дуҭабуп ҳәа иасҳәоит, абри ҩыза аҵеи лаша дахьҳаиҭаз. Ҳара ҳзыҳәан дыџьбаран, ихшыҩ ыҟан, идырра ыҟан, ицәшәаны иацәажәаӡомызт, избан акәзар, дыррала дреиҳан. Аиааирагьы ҳагеит, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭрагьы амоуп, аҿар бзиагьы ыҟоуп. Пату еиқәҵаны аӡәи-аӡәи еиҳаби-еиҵби ҳаизыӡырҩыр, иҳаиуеит ҟаӡам, даара ҳабзиоуп, ҳҵасгьы бзиоуп, ҳлахьынҵагьы бзиоуп, ҳҳәынҭқаррагьы ашьапы ақәгылара иаҿуп, абри зегьы ҳаиҿкааны иаҳзыҟаҵар, ҳабзиахоит. Иара иԥсы ҭынчзар, абри зегьы иԥсы иабоит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Иара хамеигӡарак ҟамҵакәа иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ иуан. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз аамҭазы, Аԥсны раԥхьатәи ахада илиршеит ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзура. Иара ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира. Аԥсны аҳәынҭқарра аҳҭнықалақь аҟны ахақәиҭра ашҭаҿы ҳара ҳаԥылоит аиааира мшы. Шықәс дуӡӡак инареиҳаны шьаҿа-шьаҿала ҳақәын ҳара ари амҩа хьанҭаӡа. Дҳаԥхеит ҳажәлар, дрыԥхеит зыԥсахра даара иуадаҩу, шықәс рацәала аҵеи, даҽа ҵеик иааӡара уажәы шықәсала иаҭахызар ҟалап, Владислав иеиԥш иҟоу аҵеи гылара, ажәлар зыхьԥшыз, ажәлар зыгәра ргоз, зегь реиҳа ихадоу, зыԥсадгьыл бзиа избоз, зыжәлар бзиа избоз Владислав Григори-иԥа. Сара схырхәоит иара иҿаԥхьа. Владислав Арӡынба Аԥсны раԥхьатәи ахадас далхын 1994 шықәсазы. 1999 шықәсазы Аԥсны ахадас деиҭалхын. Ҳҿара Аконституциа иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәуа. Жәлар рылахь соуаат, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Владислав Арӡынба инапхгараан акыр зҵазкуаз аусқәа рымҩаԥгара алыршахеит. Аполитикатә ҭышәынтәалара шьаҿақәа ралхра иазку ааԥхьара анапаҵаҩра, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рыргылара, атәылақәа жәпакы рҿы Аԥсны ахаҭарнакрақәа раартра, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыци, агерби, абираҟи, агимни рыдкылара. Владислав Арӡынба акыр дазхьаауан аԥсуа бызшәа аԥеиԥш, уи аиқәырхареи арҿиареи азҵаара. Воспоминания только об этом человеке хорошие. Он, во всяком случае, в моём сердце он таким остался. Человек, который мог разговаривать мне как и с чиновниками высшего ранга, так и с людьми, которые у меня на земле работают, как говорится. Умел находить компромиссы, требовательный, порядочный. Что я ещё могу сказать? Я вот приезжаю сюда на день его рождения, на День Победы приезжаю. И как бы мы уже как братья, кабардинцы, абхазцы, это разницы, в принципе, по большому счёту нету. И Владислав Григорьевич это умудрился объединить нас до такой степени, что мы считаем, что это наш собственный народ. Владислав Григори-иԥа хаҭала ҳаибадыруан иареи сареи. Апленум аҿы ҳаиқәшәахьан, нас иҵегь сыдҿаз. Ҳаиқәшәахьан даараӡа ауаҩы хаа, ауаҩы ҟәанда, зегьы злаз абри Аԥсынтәыла, ииашаны ирҳәоит, Анцәа хәны даҳзааишьҭит, Анцәа, убыс дсыԥхьаӡоит сара Владислав Григорьевич Арӡынба. Уи ихәҭоу ажәа аҳәара цәгьоуп, иҵабыргны, хымԥада, ахәыҷқәа иахьирылаҳааӡоит ҳара убри абзиабара, ауаа ирхамышҭырц, избанзар, илагала рацәоуп, иахьа ҳара ԥсышәала ҳцәажәо ахьхьаҳәа, абри иҳамоу зегьы иара ибзоуроуп. Ахаангьы Аԥсынтәылак аԥсуа иԥсы ҭаны Владислав Григори-иԥа Арӡынба дихашҭып ҳәа сгәы иаанагом сара. Аԥсны раԥхьатәи ахада иполитикатә усура хиркәшеит 2004 шықәсазы. Шықәсқәак рышьҭахь, 2008 шықәсазы, иҟалеит Владислав гәазыҳәарас имаз, Аԥсны жәлар зегьы ззыԥшыз, Урыстәылатәи Афедерациа иазханаҵеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра. Владислав Арӡынба имч-илшара, идырра аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ аура иазикит. Иара идыруан, агәра игон Анцәа ду имчала аԥсуа ҳәынҭқарра аиқәырхара шазалыршахоз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 14 рзы Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар реизарахь алхрақәа. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылоуп Леонид Лакербаиеи Беслан Ҭаркьыли. Алхырҭатә ҭыԥ аус ауан ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20 сааҭынӡа. Уажәазы араҟа абиуллетеньқәа рыԥхьаӡара иаҿуп. Амш иалагӡаны уаҟа аус иуан Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент Енвер Арџьениа. Уажәы ишәыдаагалоит иара иазирхиаз анҵамҭа. Иахьа Гәдоуҭа араион аҟны Аԥсны жәлар реизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥысуан 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟны. Раԥхьа еиԥш уажәгьы араҟа кандидатцәас иқәгылоуп ҩыџьа, Леонид Лакербаиеи Беслан Ҭаркьыли. Алхыҩцәа ирҭаху акандидат рыбжьы ирҭарц рылшон алхратә ҭыԥқәа ҩба рҟны. Раԥхьа ҳара ҳахьнеиз аԥсшьарҭа ҩны Черноморец аҟны ауааԥсыра активра ҳаракы аадырԥшуан. Насгьы иазгәаҭатәуп еилибакаарала, ҳаҭыр еиқәҵарала алхрақәа шцоз. Абри шьақәирӷәӷәеит ҳзыҿцәажәазгьы. Асиаҿ иануп 1512-ҩык. Абыржәы асааҭ 12 рыбжа ҟалахьеит, 315-ҩык раҟара ҳзааихьеит. Аимак-аиҿак ыҟаӡам, зегь пату иқәҵаны абас аус ҳауеит. Анаблиудательцәа роума, ачлены комиссии рызегьы. Ҳазлахәаԥшуала алхрақәа мҩаԥысуеит, процентлагьы ҳаиқәшәоит. Иара убас алхрақәа мҩаԥысуан Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҟынгьы. Арахьгьы ауаа шьыжьнаҵы ирацәаны иааиуан. Абраҟа ҳара иҳақәшәеит араион аҟны еицырдыруа, зажәа кыр ԥхылнадоу абырг. Ишыжәбо еиԥш, раԥхьатәи алхрақәа аныҟаз, амза зықәиацыз ала иахьанӡа иааит. Аха са исҭаху убри ауп, уахь иахьаугьы, иахьа инеиуагьы, убарҭ рызынтәыкгьы аԥсуаа иалҵхуа раҳаҭыр гәаҭаны, рааԥсара гәаҭаны, ирхаҵгыланы, руаажәлар иалзхыз рзыҳәа ргәы разны рашҟа ирхьаԥшратәы, иҟаларатәы убас аҳәара рысҭоит. Абри ақыҭақәа рҿы инеины, ауаажәлар, рыуаажәлар иахьа ирыдгылоу рбаратәы, еицәажәаратәы, пату иқәҵаны иҟарҵар, убриоуп ҳара иаҳҭаху. Анаҩс ҳара ҳзыҿцәажәоз алхратә комиссиа иалоу Оксана Аҩӡба илҳәеит абжьыҭара проблемада ишымҩаԥысуа. Аимак-аиҿак ҳамамкәа, ауаагьы бзианы иааиуеит, пату иқәҵаны абас аус ҳуеит иахьа. 500-ҩык инарзынаԥшуа аҟынӡа, асааҭ 12 аҟынӡа иааихьеит, ибзиоуп, раишьа даараӡа ибзиоуп. Асааҭ акы аламҭалаз ҭелла ҳзыҿцәажәаз ари алхратә ҭыԥ хада аиҳабы Оҭар Леиба иҳәеит, абри аамҭазы азакәан инақәыршәаны алхрақәа мҩаԥысуеит ҳәа уҳәаратәы ишыҟоу. Иаиааиз деилкаахоит алхрақәа анхыркәшахалак, ахәылбыҽха асааҭ 8 рышьҭахь. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхрақәа рымҩаԥысшьа еилаҳкаарц ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа диҿцәажәеит Ацентртә алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Асааҭ 8 рзы аусура иалагеит алхратә ҭыԥи алхратә ҭыԥ хадеи. Асааҭ 2 рзы 40% еиҳаны ауаа иааины рыбжьы рырҭеит зыгәра ргоз ркандидатқәа рҿы. Нас шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҩымз раԥхьа имҩаԥысыз алхрақәа рҿы аӡәгьы аиааира имгаӡеит, бжьык-бжьык рыгхеит иқәгылаз акандидатцәа. Иахьа, нас, ҳгәы иаанагоит, асааҭ 8 рзы ахәымбыҽха, иара нас алхрақәа ишырхәҭоу амҩаԥысра иаҿуп, 8 рзы иаҳаркуеит алхратә ҭыԥқәеи, ҭыԥ хадақәеи. Нас 8 инаркны шьжьымҭанынӡа иԥхьаӡаны, аҭыԥ иқәҵаны, ашьжьымҭан адырра шәаҳҭоит, иаҳа згаз акандидат, аиааира згаз итәы, иарбан проценту абжьқәа рыла зегьы еиқәыршәаны ишәаҳҳәоит. Нас иҵегь иацысҵарц исҭахыз, алхратә комиссиа хада аҟынтәи, нас ЦИК ҳәа изышьҭоу алхратә комиссиа хадоуп, араантәигьы уи аокруг ахь иҳашьҭит ҳара ҳтәқәа, акомиссиа иалоу алахәылацәа, урҭгьы ахылаԥшра азыруеит, уи аганахьала ҳгәы иаанагоит, нас, зегьы ибзианы имҩаԥысып ҳәа. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны имҩаԥысит «Моя родинка» захьӡу аҿар жәларбжьаратәи рвидеофестиваль. Уи аиҿкааҩцәас иамоуп Москватәи аҳәынҭқарратә акультура институти акультуреи, аспорти, аԥшӡареи амилаҭтә рассоциациеи. Афестиваль рхы аладырхәыртә алшара рыман еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә 18 шықәса инаркны 25 шықәсанӡа зхыҵуа аҿар. Аԥснытәи аҭыԥҳацәа Мариа Барцыцԥҳаи Аелита Артиуниани русумҭақәа аицлабрахь инашьҭын. Авидеофестиваль аҟны аиааира зго иоуеит алшара хәыда-ԥсада Москватәи аҳәынҭқарратә акультура институт аҟны иалихуа хырхарҭала аҵарахысра. Афестиваль амш зегьы имҩаԥысуан. Уи апрограмма ахарҭәаан асахьаркыратә фильмқәеи авидеоусумҭақәеи рыхәаԥшралеи. Анаҩс аӡбаҩцәа идырбан аицлабрахь инашьҭыз авидеоҭыхымҭақәа. «Моя родинка» захьӡу жәларбжьаратәи аҿар рвидеофестиваль аҟны аиааира згаз рыхьӡқәа шәҳардыруеит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟаз Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит, афестиваль Аԥсны амҩаԥгара ҳтәыла аӡыргара ишацхраауа. Абас ҳаицәажәеит, абраҵәҟьа акинофестиваль аҿар иртәны абраҵәҟьа амҩаԥгара, убри аҩыза амҩа алхны, иазгәаҭаны, иӡбаны убыс ҳаиԥырҵит мызкы аԥхьа. Ҳаԥсны шхәыҷу ала абри ареклама иазаҟарҵо даара ҵак ӷәӷәа амоуп, азҿлымҳара амоуп ҳаԥхьаагьы. Ари аҩбатәи акциоуп, дареи ҳареи иаҟаҳҵоижьҭеи уажәы. Иахьанаас ижәбоит араҵәҟьа абра асахьаркыратә фильмқәа иааркьаҿны аҭыхра иаҿын, аконкурсантцәоуп, убырҭ иааиуа аӡәы, дара аҵара ҳәа нас убрахь дыргоит, ахә, аԥара иаҭаху зегь дара рхахьы иргоит. Есышықәса ҳастудентцәа аӡәаӡәа абраантәи иргалоит. Асҭанда Ҷанԥҳа ҩышықәса ҵуеит нхара ҳәа Аҭараҟа диасижьҭеи. Акыр шықәсқәа ақалақь аҿы инхоз лхы дахашшааӡом. Иуҳәар алшоит, ақыҭа аԥсҭазаара лгәы иақәшәоит ҳәа. Аусурҭа лымоуп, лхатә бизнесгьы даҿуп. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Асҭанда Ҷанԥҳа ҩыџьа ахшара дрануп. Лара дхәыҷы аахыс ақалақь аҟны дынхон, аус луан, ақалақь аԥсҭазаара дашьцылан. Аха ҩышықәса раԥхьа лҭаацәеи лареи ақыҭа рахь нхара ҳәа ииасит. Иахьа лыԥшәма Оҭар Кәыҵниеи лареи махәҿала ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Аҭаацәара ргәараҭа уанықәыԥшлак, улаԥш иҵашәоит ари аҩнаҭаҿы иаԥҵоу аԥшӡара. Иубарҭоуп аԥшәма ԥҳәыс бзиа ибаны ашәҭ ааӡара дшаҿу. Иҳәатәуп, аханатә ақыҭара иацәыхараз Асҭанда иахьа ақыҭанхамҩа агәыбылра ду шылзацу. Уимоу, сааҭк иадымхаргьы уи дацәыхарахар ишыгәхьаалго. Ҳхынҳәит ақыҭарахь, ақыҭарахь ҳааит, нас ара сыԥшәма иҩны ауп, ҳуаҭах ашә ааҳаркын, ҳааит. Ҳахьааиз, исыӡбеит абри ақыҭара аҟны азныказ уҽхәумжәо, уҽумшьуа, нас адгьыл уамфартә еиԥш, иҟауҵари, узлагари, ҳхы зланыҟәаҳгари уиадагьы ҳәа. Нас абри ақәҷарақәа саарызхәыцын, убысҟан ԥара хәыҷқәакгьы скын, инкубатор хәыҷқәак сыԥшәма исзааихәан, убри ала абарҭ ақәҷарақәа срылагеит. Даараӡа иманшәалахо ицо иалагеит. Иара ҿаасҭагьы нас инкубаторқәа сара 100 рҟынӡоуп иҭыҵуаз. Хәыҷы-хәыҷла сеидру санааилахәы иҭиуа, убас ҳшаҟаз хәыҷы-хәыҷла сеидру, саб ақыҭара аҟны дыҟоуп, саб 100-к сиҭеит, уи иҿиеит, ҳара акы ҳгеит, ани, сеидру иаҟаҳҵаз хәыҷы-хәыҷла убас анхара ҳалагеит. Асҭанда лнапы злаку аԥсаатә ааӡара ибзианы еилысааиуеит. Ари ахырхарҭа аҿиаразы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагоз аицлабра атәы анлаҳа лхы алалырхәит. Мызқәак рнаҩс аминистрра аҟынтәи адгылара лоуит. Нас исзасит сеидру мызқәак рышьҭахь, абас абри баиааит, абри бзаҟаҳҵеит рҳәан. Уи зынӡа сус дырманшәалеит, нас абра иубоит ишьҭоу аинкубатор дуқәа сзааргеит, профессиональныйқәа ҳәа исышьҭоу асеткақәа ааргеит, уи азарядочный аккумулиатор, нас иара иаҭаху зегьы-зегьы. Уажәазы Асҭанда 300 кәҷышь хылххьеит, даҽа убасҟак рхыхра гәҭакыс илымоуп. Дызҿу аус аџьабаа ду шацугьы уи лгәы ахшәом. Иазгәаҭатәуп лара гәҭакыс ишлымоу Аҭара ақыҭан аԥсаатә ааӡарҭа аартра, уи иалҵшәаны аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Иахьа асааҭ 5-6 рзы угылароуп, иахьа асааҭ 9-10-нӡа адәахьы дәылгатәу дәылыбгароуп, рыҵа уԥсахроуп, инахәҭоу ируҭароуп, инахәҭоу уахьӡаны иҩны угалароуп. Иҟоуп убри аҩыза абанҭ аԥшқақәа, мна ҵаҟа исымақәагьы, ҳа ҳахьтәоуҵәҟьа иҳалааӡо, амца ахьҭаҳҵо, избан зыҳәан макьана арҭ ртәқәа, рҭыԥқәа хаз-хазы макьана иҟаҵаны иҳамаӡам. Сара иахьа шәсазҵаауазар, сықәгылан аҭира исҭахӡам, иагьсылшом, аамҭагь сымаӡам. Убри азы убыс исҭахуп, асоциал адагьы сыуа-сҭынха, саҳәшьцәа, сан, саб, нас абра сыкәша-мыкәша сҭаацәагь сзааигәароуп иахьынхо. Убарҭ рыла уаҭахыла, анахь изҭаху, арахь изҭаху, аџьармыкьа аҟынӡагь ӡәыр иҭахызар, убыс аҟаҵара. Асоциал даҟьагьы схы иасырхәар ауеит, аха уаанӡа снеиаанӡа иаҳа исымоуп, нас, алшара иахьысҭиқәаша. Аԥсаатә ааӡара анаҩс аҭаацәа ашьхымза рзануп, акырпыжә хырхуеит, анаша ларҵоит, аалыҵ аџьармыкьахь инаргоит. Абри атеплица хәыҷык ҳаргылеит, мызкы аҟара ҵуеит, нас акырпыжә ҟарҵоит сыԥшәма, иаб, иашьеи иареи иааидгыланы, есышықәса акырпыжә хәыҷык ҟарҵоит, нас анаша ҟаҳҵоит. Убри анаша са садгылоуп, изго дсымоуп аџьармыкьа аҟны, ес-ҩымш еизганы сыԥшәма сааидгыланы, нас абри аԥхынра, чак ахәҳәа, чак ахәҳәа, убри анаша есымша иҳамоуп, иҟаҳҵоит. Агьи иаҳфаша, нас, апомидор, ахәсхәакы, уи исҳәаӡом, атәыла рбганы иҟаҳҵоит ҳәа, иара аамҭагь сымаӡам. Аҩнаҭаҟны анхәеи аҭацеи еицхыраауеит, уи иабзоураны аҭаца илымоуп алшара Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны лзанааҭ ала аусурагьы. Ашкол бзиаӡа ҳамоуп, Леуарса Кәыҵниа ихьӡ зху, аиҳабы, нас, лара адиректор, азавучи, Светлана Быҭәба, Светлана Ферон-иԥҳа Быҭәбеи Саид Иванович Кәыҵниа абра исзааит, абас ибҭахӡами ақыҭара аҟны рҳәеит, арҵаҩы дҳагуп рҳәеит аусура ахьырҳәаз. Азнык-азны санхәа ахәыҷы ԥшқа анахь-арахь санхәа иахьа 80 шықәса лхыҵуеит. Срышьҭит, аусура салагеит даараӡа ашкол аҟны, даара сеигәырӷьоит уа, нас, лара ҳаиҳабы даара доумоуп, Светлана Ферон-иԥҳа даараӡа дҳадгылоуп. Ҳаиҿцәажәараҿы Асҭанда лгәы иаланы илҳәеит иахьатәи аамҭазы ишырацәахаз аԥсуа ҭаацәарақәа рынхарҭақәа ныжьны ақалақь ахь ииасуа. Аԥсуа қыҭанхамҩа аҿиара иуӡом адгьыл ақәаарыхра анмаҷхалак. Досу дызҿу аус гәыцқьала данаҿу уи иԥымлар ауӡом ҳәа лыԥхьаӡоит аԥшәмаԥҳәыс. Ақыҭа аԥсуа изыҳәаны зегьы, иахьа зегьы аҩнаҭа аҟны, зегь раԥхьа иргыланы, хәыҷӡак, хәыҷык, хәыҷык, шьаҿа-шьаҿала акәзаргьы, мчыбжьык ахь знык акәзаргьы, ргәараҭарақәа рахь абас иаалар, убриоуп зегь раҳа агәыҭбаара, уаҳа акагьы. Апату, аламыс, аԥсыцқьара, зегь раҳа абри иахьыҟоу аброуп. Кәыҵниаа рыҩнаҭа иацу аԥхарра иныԥшуеит дарбанзаалак арахь имҩахыҵуа. Уи шьаҭас иамоуп аԥшәмацәа ирылоу асасдкылареи аҳәоуеиқәшәареи анхамҩа абзиабареи. Зыԥсҭазаара абжеиҳарак ақалақь аҿы изхызгаз Асҭанда Ҷанԥҳа иахьа ақыҭараҿы дынхоит. Аусура зҭаху ақыҭа дныҟәнагоит, лҳәоит лара. Ас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа иудырбоит игәыгәҭажьны иҟоу ақыҭақәа рыԥсҭазаара шарҿыху. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ишәымган шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.